mwamikazi igihe avuka yavutse mu 2022 ko n'abadukurikira menye yuko umukobwa ntwaye no twavyaje umwana yitwa mwamikazi sivyo yavutse mu 2022 igihe avuka bivaye n'imiryango ugasanga umuvyeyi yarababajwe n'ivyabaye ugasanga ibintu mwene ivyo bamwe n'abantu bakora ibintu mwene ivyo nk'ivyo wakoze nk'ivyo nakoze jewe baze bagenda kwishikana ugasaba imbabazi. Mwamikazi ni umwana wa gatatu yavutse ku mwana agira gatatu wo vyaye ku bagore batatu kubera iki gushima kuja gusaba ikigongo hagusa jewe rero umwana mwiza wa mbere abaho aba bakobwa bose wumva nibo bantwara mu ngeso mbi yubuzi gasomo muzinge sizaye ivyo ni havuzwe amajambo menshi ku nkoko baguhaye ego simbizi ingene yifashemwo mu gufungura irya nkoko yari sawa abandi bakavuga ati yarexageye kuko nta muntu yerekana inzare ibukwe ati ingene wayiriye nta muco wari urimo ego wayiriye nk'igisambi irya nkoko kubwo abavyakiriye gutajya amajambo. Woba wifuza kwambara igitambara kizima gikomeye karite nziza kandi kukabeyi katavuna Magazine Robot Happy yaje hageze sezera kwambara za mpuzu zicuyagurika zitaramba ziguma zitagurika zama zitabuka ku buryo zungu ubucuti n'umutayeri dufise amatisi y'ubwoko bwose iz'abagabo iz'abagore iz'abagabo turafise za lemukunda amajinsi amakarkar amareyo amavelu n'izindi z'ubwoko butandukanye ziyobeye kandi zimeze neza iz'abagore turafise tissu dentaire tissu satin z'ubwoko butandukanye nka Milano Tanasha Sukari Americain sivyo gusa turafise ivutaro n'udupira twazo organza soie n'izindi z'ubwoko butandukanye mufite umubaza muradusanga kuri Galerie Lydia A14 avenue de la Mission munsi y'ikiraro ca Bankobu kwipaverija kuri Saint-Michel canke mutwakuri kuri 79 70 45 53 ubusi murarazimbwa ucegwa ntambaze Magazine Robot you the one. Hello boys and girls, ini sira kumeze neza kwa kundi ahandi ndabakora juste Gaël Kedron from Moresike Black Machine Black. Biono camera mwitu musaza ndakubwira nti making sure ko amaze kugira subscribe akagira unyereka amaze gufyonda comment zanyu yabiziduha inguvu nizidukebura ziraduha iyi ni mpwemi zisanzwe ndakubwira ko vyamaze gukomera ndakubwira ko umutumire wono munsi bamwita Nindere Idris mwene Nindere wa Simbizi wa Semavumba muhenyanga najugumba nya gasobozi wa Karabora ugezaho Queen Poem yego ndabura tutume felicitation Simbizi asante sana kandi ndagushimira kuba waritavye utume bivuze iki gukwa mbo gukwa urana mu ubuzima bw'umuntu yego bugizwe n'imico itatu ari kuvuka sivyo yego vuka ubu indi step bigukundiye nawe n'ingingo ufata sivyo hari umuntu nk'abapatiri baravuga ati jewe cyangwa ababikira ati katubandanye reka turere izindi ntama mumva n'indi ngingo yo kurera ubufasha sivyo kandi urabe n'umupatiri ari muri eglise cyangwa aho bari hose afise isinzi y'abantu arera intama nyinshi sivyo hakabaho no kurangiza ubuzima iyo step ro ya nyuma yo kurangiza niyo abasigara ku isi basigara bamura kuvyo wewe wabivye mu gihugu hari sivyo novuga rero nkajewe kuba nahisemo kuvuga utireka nshinga urugo gukwa ni kimwe mu ma etape yo gushinga urugo ko uno musara abantu bako barambwira ati wowe ngo ntwantumiye mbwa ati imanza ziracari nyinshi harabo twajanye gusaba irembo hari abari bahari kwanza hari abari bahari igihe abavyeyi bavugana batabonetse mu gusaba irembo batabonetse mu gukwa sinzi ko ariho bazoba bari bandi kuri leta civile iyo leta kugira yemeze intuzenya kuri mariage civile mu rusengero plutôt mu mariage religieuse no kumushikiriza byose n'andi step n'indi mice y'umugirwa itaraba rero nigira pole nyene nk'umurundi
yego nuko biriko biza kuri ni poem idasanzwe uri kuratubwira uko kera mu Burundi bagiye gusaba barasaba irembo rikugurukwa iyo hari hacigiye kinini wararisavye oya kesha ari kigongwe abantu bafite barabyitiranije jewe umukobwa banshikirije sivyo nagiye gukwa twari dusanzwe dufite byarashitse nyene turakubagana ko babyita n'igihe bagenda umushinga nahe mwuba wa Honorable Gaston Sindimwe niwe yagiye kunsaba ikigongo twebwe abana bacu barakubaka kijya cyari kigongwe gusa mugabe shogeye twagenda gusaba ikigongwe twasize ijambo yuko nibindi tuzobikora urabyumva gusa ibyo nibyo byatwaye umwanya ko mwamikazi gihavuka yavutse mu 2022 ko n'abadukurikira menye yuko umukobwa ntwaye no twavyaje umwana yitwa mwamikazi sivyo yavutse mu 2022 igihavuka kubera ari umukobwa yavukiye hari imiryango igendera ubuntu urabyumva usanga rero bisaba yuko hari imigigwa y'ikikogwa bivaye n'imiryango ugasanga umuvyeyi yarababajwe n'ivyabaye ugasanga ibintu mwene ibyo bamwe n'abantu bakora ibintu mwene ibyo nk'ibyo wakoze nk'ibyo nakoze jewe baze bagenda gishikana ugasaba imbabazi kuko ari abantu babakoshereje urabyumva so rero bavyitiranije no gusaba irembo kuko ingene vyakozwe rwari urubanza musi tugenda twaratwaye n'ibiseke ishishiro twatwaye ishishiro tugiye gusaba ikigongo kwa Mutamba twatwaye ishishiro 2022 twajanye na basegihembe umushinga naye yari Honorable Gaston Sindimwe mu Nyakabiga baravuga ati sha ahantu nagiye mu Nyakabiga ifako ndondera umushinga naye wahanyene ijambo kugira mbigwe ko atari uko hajya byari kunkomerana urabyumva so umushinga amateka Gaston kandi umushinga amateka baduserukiye Honorable avuga ati jewe ngaha ega batuvugira hose nibyo abantu batamenye ushoboye kuronka umushinga amateka nitwe twaramutoye Mutama je nagize ikibazo ahantu kandi ico kibazo kiri aho mwe musanzwe muvuka nta kuntu mwomperekeza ati ivyo gusa ati we rondera gusa ishishiro urumva ndarondera ishishiro ndarondera n'abamperekeza hari mu Japare wanje Guilain sivyo n'abandi bashinga nabo umuryango nkabanga impanuro ziwanje mbe kutazivuga n'impanuro ziwawe sawa basi n'impanuro ziwawe zari turagenda mu Nyakabiga turasaba ikigongwe gatabukora kiduha sivyo muga dusigarana iryo deni ryuko tuzogaruka sivyo rero byatwaye igihe kwitegura urazi witegura umwana yarakiri muto umwana kwanza umuntu abanza murere turabe urabibona nituvanga ibintu umwana kwanza abanza kurikiranwe neza kuraza umwana akiri muto akenera byinshi gushika mu 2024 après nyuma y'imyaka ibiri niho nace nshikira rero umuryango w'amaraso ndabwiye ati burya rero bimeze ukuntu mama ko je mfise mama gusa mfise mama andi ni bakuru banje n'abatoya banje turavugana bararaba neza baracira uruhande gauche à droite barabe neza yuko iyo ngingo mfashe yuko uno munsi kuno bishobora uyajya kubana n'umugore ntibaze ngo gufata kuba ku rugo si ikintu cyoroshe babone yuko umwana w'abandi ushobora kuzomutunga kumurera kumufata neza ko n'ubundi urumva cyambere bambaye ati none umugore umukobwa akora iki ntakaza afise ati muga je ndamwikundira nta ngorane uko nyene ati nta ngorane ati okay bararaba neza ati ntaco ati reka rero ico kibazo rero nikikiri ci wawe icy'umuryango wegenda wicare haje ati twamaze kubona yuko uwo mugore ushobora kumutunga sivyo n'urugo kushobora kububaka ivyo rebe bidusigire nk'umuryango niho rero umuvyeyi wanje mama bace bategura umunsi arambaza ati urafise umushinga nahe cyangwa tonde umushinga nahe muri famille ndavuga ati ndafise undi mu papa ndafise umuvyeyi wundi asanzwe ndeze amfasha no mu bintu byinshi ari Maître Muvayo
baca barahura na mama barayaga urumva kwera ico gihe na Gaston yari mu Bubirigi ntiyari hafi hama baca baragenda barabonana barahana programme abavyeyi ku bavyeyi barabona ako imbere ko dushika ngaha Mwamikazi ni umwana wa gatatu yavutse ku mwana agira gatatu wo vyaye ku bagore batatu kwera iki gushima kuja gusaba ikigongo hagusa abo bandi babiri utigeze uja gusaba ikigongo iwabo eska abo bantu bemera canke naho ivyo mwakoze ntavyo wemera gusa mwebwe ibi nivyo mwe mwaboye je ibihe byose d'abord kuko je nk'uwa mbere twavyaraye niwe twatekanya kuzobana ariko niwagiye gusaba umugigo warabaye ntiwagiye si warabaye uwo mugigwa n'ukuri n'ishishiro turatwara n'ukuri kw'Imana twaragiye neza hari mu 2010 ubwa mbere kwanza umwana yavutse muri 2015 umwana akivuka inyuma y'umwaka umwe je narishikanye kubera nyina wiwe yagomba aje hanze kwiga kumva n'abantu twabyaranye ari tanto n'abavyeyi biwe kwanza n'abavyeyi biwe ni bari bankeneye twabiguye ahantu batagukeneye ugenda ukora iki ako benshi baravuga ati izigezo uzazi imbizi ntituzemera mu muryango ingeso mbi mfise niyahe nk'umukobwa twarakundana abavyeyi biwe ntavyo bashaka nundi abavyeyi biwe ntavyo bashaka none washaka none ngende kubihati iyo batankeneye egaje utankeneye ndigira ariko simbizi bavuga bati naje ku murongo ha mu mukwe aziziteka niwiwe ahandi ho ko nagiye bashita barugurura ko batigeze bagorana ngana nuko twabasiga muri carte umviriza yagaye ahandi umwana twarakundana dukundanye agaca anyosha mu ngeso mbi jewe ari umwana mwiza wa mbere abaho abo bakobwa bose wumva nibo bantwara mu ngeso mbi yumvuze ingeso mumvuze ingeso zawe yumvuze ingeso mbi ushatse kuvuga ingeso zawe none nk'umwana wa mbere twabyaye umukobwa we niwe yatakambye ati ngo bavyeyi bagomba bandunike hanze kwiga ngo rero ngo siyo kugenda tutavyaraye byari gahunda nari mfise yego ararira arapfukama hasi araryama ararira uti rero abakobwa bose mwakundanye batatu tera mada niyo bakwigishije ingeso mbi man ivyo bintu biratandukanye avuze ngaho uko oyi niho kuje uri kuranyagiriza sivyo jewe uwa mbere ntwenge yanyisabiye ngo tuvyarane kubera iwabo ntibari bankeneye banjajinga kuri kava ntibananzi bumva ati ngo umunyabuyenzi haba niyuwi ntibazi nta histoire nimwe ibanje bari bazi gusa kwa kundi gusa bivanye n'ivyo abantu bumva kuva mu Mukamenge no ukacumucira urubanza ukayo turanamubona sivyo baca banshira bumva baguma banshira urubanza umwana wabo yarankunda ni nawe uwo wa mbere niwe jewe ibintu byo kuresha niki je nikundira imiziki hari umuntu avuze ati none wewe n'abakobwa wapi na wapi umwana wo kumusagaraza hiyo araza arampropose ati yo je ndagukunda yatumye mu uramaza DJ Mula umugenzi wawe urabaza Irving Mula yuko jewe se mabomba jewe Idris nigeze ndesha Irving igare Zedrak muwindo hari umukobwa yiga mu munani numukuzine uyu ubona ngaho uyu ubona uyu Kalu nukuzine yake yatumye Mula kwera je kwishuri kuva kera je nahinda umuntu ni kwa tu stare urayibona wasanga namba amahereni aga parfum nakubise amarori fresh wana bwabo petit gustare kwishuri ukubona ku mashuri Sendira ya bintu wavuga ngo kera je naho mu mpona narambara neza Risendirake umvirize Risendirake ari umustar ngigaje ni Risendirake hama rero arakubwira ati rero umwana promotion yabo yari promotion y'ubwana bwiza urabyumva twavuga ko bufise kazoza mbaye oriente kuri ETS Kamenge sivyo hari ukuntu twakora ama examen nkuno mu dukoze lundi abandi bakora mardi umva tubwo dukoze mardi
twaza turonka alternance mercredi lycée direct wasanga abo bakoze ama exam kanza kugura isura ya sinikwa ari narize inférieur kanza ngene nambaye ama pocket yanje iminwa twayisize rabero agahereni agashapo utubona ngene fresh kanza era kana karamfira gatuma mura ati je mujama nuko Imana ngo maze imisi ntaryama fresh po mugabo Jenera umwana w'inde twabyaranye ari uko yaje secondaire byagenze gute ntiwumva ko wamuhenze yaje amashuri no yararizera arira ati je nuko Imana muhira batakushaka jewe basi tubyari nuko byagenze urabyumva mugabo mu nyuma abavyeyi bikora babona urukundo umwana wabo yankunda barapambana gushika naho nyene umwana bamufuta muri we nyene arantoka niba ko ari wamubonone sa niba ko ari wamubonone sina none entre umva ninde yono nyune twe twakunda twari bato twe twari abamineri mugabo mugihe twari abamineri nakimwe twakoze aheje amashuri muri 2014 urabyo secondaire yaronka diplome mu 2015 nto yavyaye umwana hama muri ico gihe rero abavyeyi bi bariko baramuronderera ama visa yo kuja muri Etats-Unis umenga ico gihe kasema mimi sitenda Etats-Unis ati wewe eba turavyara yo yampropose bibiri ngo tugire ngo Etat civil yo mu Kinyagiro kambya wapi wewe wapi munyuma rero akayeta ama projet za kuzara urabimva gabro rero mu nyuma urumva yuko naho byagenze uko umva umwana suva ngo yavutse ngo abavye ngo bari bamwishimiye nyamwana urabyo we no wamwe mugabo rero icyakozwe rero agomba kuja hanze kwiga jewe na mama nawe niki twaricaranye na nyina wiwe turatanga igitenge cyo gusaba imbabazi byarabaye mugabo urumva naho ico kigongo twagisavye sukuvuga yuko ngo nakemba umwere imbere y'abavyeyi je ndi umuntu wa mbere nuba rero mu nyuma iyo influence y'abavyeyi yaranamukoze urabyo jusqu'à ce que kugira atahe ave ku ishuri urumvaga bro yego nije nabigizemo uruhara kugira atahe turi ngaho tugaruke gatweri urumvaga bro yego je nanka yuko uri kuravuga yuko ngo naravyaye yuko hama bisha bigenda uko shaka wumve yuko ataruhana rumwe ivyo binenda bifisemo umvaga bro uwo mukobwa wa mbere narakoze n'ibishoboka byose kugira atahe hama turushinge kumbe ndiye indege aze arongogwe n'umugabo bamurondereye sasa umvajari ko sana nifise umbwira ukuri mimi nimemulipia billet d'avion atahe asanga bamurondereye sur mesure wiwe bahanye bahuje bibanira karamana poa ndabishira ku munzane poa fresh safi urabyo umva ko ndumwere uriko uratubwira ibintu bikomeye urabyo umva ko ndumwere ntunjanira nyegaye uwunze wagira kabiri muri iyo myanya abavyeyi bo mukobwa hari nkitambitse imbere arantega ntabwo mu mitego urabyumvaga bro murahuye pungo yavuga ati none bisha bigenda gute ariko umuntu w'umugabo afata ingingo ibereye ushaka ingo zo gukorora inda je ntanda nkorora ntanda nkoroze nta mwana nihakana bivuga ko ari n'umwana wa kane wari wakwihakana umviriza jamais de l'histoire ntanda nkoroze nta mwana nihakana je umwana umbwiye ati umwana igwawe nabwiye ati okay fresh nta nama examen turiwa twarapima je ndazo ko ari umuvumo wa mbere uba ari umuvumo kwihakana umwana utandukanye n'abandi baririmba jewe uje umbwiye ati ngo ndavise inda yawe ndabizi ntabizi poa bari gusanga n'umuntu yanaborewe ugasanga bamubara reka je amabambaka bagufata ku ngufu rimwe kabiri gatatu umuntu urumva egaje kuva mu n'ibintu nabyinjiyemo ari umuntu binzanyemo ivuevo simye basi nakubwiye story y'umukobwa wa mbere yabinzanyemo nta n'ibari je ari umuziki gusa kwiribwira muri studio kwikubitira imiziki tu urabyo niyo mpamvu rero nubu mu nyuma rero umva ntakiye nironkera
dukuze ati ndakamashe mwene wasatubye ati narateze imitego urampitana chip nuko uragize urasavye irembo bari kugururiye ego uragiye gusaba umugeni ntabwo wari ufise ko bava mukwima cyangwa bavuga ati je byo narakoze hagwa atamumpaye birabasha niyo kumunyima byari bigoye sibyo iyo bakenera kumunyima bari kumwima abavyeyi umbe ko twebwe amakosa yacu twayakoze hari umuntu acavuga ati nubundi twaravyaranye nka bimwe bitatubagira satubira nubana yuko bera wo munyakabiga akaguma kagenda kamura bana umunsi baje gusaka bakabasanga ntibanditswe mwikaye satubi nabigusubiriyemo ibaze ngo ni black satubi umunsi igipolisi yaje gusaka nkazomenye ko kije dufate nzonyengetera amenye ko yaje gusaka mikazi satuba babu nzabwira baje bafise kijya gitabo cingo n'imiryango babbe babandikishije ko nta kuntu bamaze imyaka ingahe imyaka ine iraheze bavyaranye kandi akaguma murarana ariko nawe usanga ariko aravyimbira wone urukaje kwa gatatu nawe nageze kuva mvuka sindigera ndarana n'umukobwa jewe mu ijoro ryose joro ryose mane akwa bibi yako ijoro ryose bera lundi mardi mercredi vendredi kila siku na naye ako barakunze kuvuga ko sadubonera wewe no najyari je ari umunsi namuvumbuye bari bavuye muhira bambakora ama challenge bari kumwe baby baduganye mu mahoteli yo kaza bagiye muri show ngo like that niyo usanga ataranga uburyo bwaho bwo gushira mu nzu ubwo buryo je noronka Sadubi ntiyavuze yuko je ndi mu maparara wari mu vyunguka uko ari mu vyunguka je ubwo buryo ndonka bwo kujya guko Sadubi bavuze go wabyo ega Sadubi ngorane wo yitwaza ngo abavyeyi ega ngo abavyeyi biwe eske yaratumye Mzee Bakari aragenda kumusabira inkwano munyakabiga bara byo yitwaza ngo amadini ngo ntibahuje ningo zingahe zamaziba z'umwisilamu wowe ntako ziganiro cy'umuporana n'umudede wowe ntwabikoze imbonera kure n'umujere si bari wowe ibyo yitwaza ngo amadini sivyo na gato urabyo manake sasa mie nta nzira nimwe yari kuhaba yari kuba nka yuko iyo baje banyima umugeni bari kumwima abavyeyi banje abavyeyi nibo bagiye kuyaka mwingene vya kera haje byitwa yuko ari mama naho gambe nagiye ndatisha urumva gagaye hajewe mawe niwe yankwereye mama niwe yakwereye grand frère mama niwe yankwereye uravyumvaga bro haya nta faranga ryawe ririmo oya riri muri renda wa rikoriki mama gusaraba yuko gusa uwo babyita gusohora umwana ubona yuko ufise capacité yo gutunga umwana w'abandi ibikurikira n'abavyeyi bonyene biyagiye no banegosie inkwano urabyo niyo batanze inkwano je nanje ni inkwano nagiye kubyumva ndi muri sare ko bankwereye inka zitatu hari umuntu yambwiye ngo washa ngo abandi bo bari n'imiryango kabisa simbizi baramukoreye urubanza bararukoze je okay we nageze kubwira uyage na mama mwoshigani mama yo kubwira histoire ya byeyi waje je nakuze ndi umwana w'ikigaba je mama nakuze afata umwana w'ikigaba cyambe urabyo kubera ibintu by'imiziki n'abandi imwe ntibyabihwanye n'intumbero urazi ko umuvyeyi we afise intumbero y'umwana wiwe mugabo rero kubera nari mu bintu by'imiziki wamengo hari umwidegemvyo wundi mfise uri apa nagomba kuja ku murongo n'abandi bana sivyo kugira urubanza rwanje rube mama yafashe umwanya abone kugira abanza atawure kwanze ibinkora kwanze ibyari mu nyuma cyabona yuko ndi mwana mu bandi umustari cavuga ati n'urubanza rwawe ngirizwa kurukora ko je mama wanje umenye ko ari umudiakoni ibintu byose nakoze n'amafuti kuvyara ntararongora amafuti kuma amafuti yose mfise ngena ngana muga mu nyuma yaragiye aranaliza aza gusanga yuko umwana wiwe yari umwere yuko nanje nabiguyemwe uko nyene nabidumbukiyemwo ko imbabazi ama umuryango nyene uraza urakwere bidasanzwe sibizi uri kuratubwira ati mama usara ko ntarambara ko kantu nawe wambaye akozaza kundoka akura karindiri ako je muri mu nama ya komite ya mbere izoba dutegura urubanza bamenye yuko programme izotangwa n'imituragaro sinzi yizopfa turacari ngaho uvuze ati ni ibintu byinshi warenze kuri mama wawe n'umudiyakoni turazi yarasenga yego cyane gose no mu rubanza rw'iwawe twarabonye hatangwe n'igisabisho duhamagara amaraso mena ndamwami wacu Yesu yego
mutima mwirandaraza urazi navyo biboro vyanje byo kubandwa niki byose ni naho nagoma shiki wewe usanzwe uri umuntu aje kubandwa atemera Yezu nk'uwami n'umukristo kubera iki gushima yuko naho twari twagendeye mu rugo wundi yuko ijya migenzo nyene tuyibandanya mbega imisa yawe izobera mu misa tuvuga umwami wacu Yezu Kristo cyangwa uzotwara umugore wawe kubandwa imwaro nk'iyo wama reka ikintu cya mbere urubanza n'ubw'umuryango ivyo navyo byo byiki imico n'imico sivyo kandi imico y'ikirundi nubwo butunzi twe dufise sinzi ko abonye n'inyambaro twaje twambaye twagerageje kwambara nk'abarundi sivyo hama jewe urubanza rwanje n'umuryango uri kurarukora iyo bantwara niyo ngenda niba mvuga bati simbizi wewe reka tukujane mwara cyo singarariza umuryango kwe ibintu nabisize mu maboko y'umuryango tuko tuvuga ibijanye no kwemera kwawe kwemera kwanje ibyo naga umuryango ukora igicapo ci wawe igicapo cyanje kare ngiye kuzana igicapo by'ibandi n'urubanza ntigoba je umbwiye ngo ngende gukora nk'ibyanze icyambere buri dimanche mbwiriza kuba ndi mu rusengero uburiye amategeko mama yaguhaye umugore yagiye ari reka ntumware muri ibyo bintu sega ihembera ntuzeye asega ihembe turi kumwe hariya hehe mu rusengero kandi araboye tuko turasenga mwese muhumuriza hayo barasenga ibi dusenga reka ushaka urubanza ushaka bavemo hamwe no kwihenda gusa nka devia gatoye byabipfuye byose negeza kugira ku ntumbero y'umuryango ivyo umuryango wifuza nivyo nkora umuryango nyipfuriza neza ivyo umuryango wose umpangira ivyo vyiza kandi nawe ndibaza barabonye yuko ivyo umuryango utegurira ko ari vyiza ku muryango ugutegurira vyari vyiza kandi ubu ni na vyiza no gutegura vyiza habura iki ngo wemere iyo mana mama wawe n'umuryango wawe wemera no bizi gute ko ntayemera cyane nemera imana ukwemera ku muntu oya tuvuga ubutatu bweranda imana imwe ubutatu bweranda oya bw'ubutatu bweranda reka bantu kanzurekane nawe rero tubweranda sibe kandi umuryango wawe ugusakira ibintu byinshi umbiriza ibyiza nta biwaniye n'ukwemera sivyo uburyo ukwemera ku muntu ni babita ni communion ntumbaze ngere babyita ibi ni ibintu utabona nta wewe ari ibintu by'ikivunga usanga ari formule babapangiye nemere imana barabitwigisha iki ibyo ndashobora kujya imbere gutya tukabivugira haje mugasanga turi abantu ba mbere tutanabigenderamo hari abantu nzi neza benshi usanga mu rusengero inzoga barazibuza mugabo inbox pa asanga cupa yakubita mugasanga je niyemerera ibyanje imisho sinimwera uduta hamba ngene kumenya mugabo hageze ku mbuga iyo hageze mu kazi nkabereka yuko nzokeneka nawe example hari umuririmbyi nzi neza yamamariza inzoga mugabo atanzoga yigeranye abari mu kazi urabimbaga bro rero ukwemera kwanje nije n'umutima wanje n'Imana yanje nemera ivyo navyo naho noba ndi ngaha Imana iba hose naho noba ndaha ukwemera kwanje nta kushobora kubona niyo mpamvu rero gukurikiza amabwirizwa urabimbaga bro kuyoboka ivyo abandi babona yuko ari byo byiza urabyumva urabikora mugabo ukwemera kwawe kuguma ari hagati kuguma ari banga ndashobora kuba nicaye ndiko ndisengera ikindi kintu ugasanga ndiko ndasenga n'intebe ugasanga dufate nk'intebe nama nicaye ko muri mu rusengero niyo mana yanje par exemple ukwemera kwanje kunduga kuri ijya ntebe naposha kuja kwa pare mugabo tugaruke gato simbizi uri kuratubwira ivyo urubanza gwarabaye yego wagwakire gute ko wari ugiteze ni gwa rusanze uko nayenda vyiteze ahubwo byarenze uko nabiziga byabaye byiza cyane gusumba uko nabiziga kuko n'umunsi w'urubanza harabaye bigaragaza byinshi mbe urazi yuko twebwe imodoka twajemwo yari imodoka nshasha kabisa yitereye ikari hajya kuri tele ya basket tuko turagenda kuri salle imodoka irazima iranga kwaka mupya mama sharonki imodoka yo ni yaje kuzana mama nawe kubera na climatiseur ntibahura imodoka yo ni na climatiseur barabidezestaye kubera acagwara amasinezire kaka twarahiye urazi kuba oblige kuduza ibiyo mu modoka haje mamurindiriye kugira musohoke se gembe yo yaguma biri byuya hamwe ne kumenya uri kuratubwira ivyo ni havuzwe amajambo menshi ku nkoko baguhaye ego ati bamwe baravuga ati simbizi
ingene yifashemwo mu gufungura irya nkoko yari sawa abandi bakavuga ati yarexageye kuko nta muntu yerekana inzara ibukwe ati ingene wayiriye nta muco wari urimo yego wayiriye nk'igisambi irya nkoko kubwo bavyakire gutajya amajambo mu bisanzwe irya nkoko niko yanyene iribwa kuko kagana karorero kerekana yuko hajya mu mico iwacu ko sinzi mu manza nyinshi ntamenyerewe wanashaka ijya migigwa iba sivyo bibiri wacimbo na mama ariko bari mu manama ibyo mama yambwiye nabo ntibabitahura ibyo ari byo kubera aho twagiye gukwa tubwe wanashaka avant tugarutse kwanza inyuma gato predote mu mico yiwacu predote umukwe ntagenda uravyumva kubera twebwe abavyeyi bari baramaze guhura baravugana babikwiye kuri predote agenda barunga nk'abantu babiri cyangwa batatu uravyumva mugabo rero baca babobrija yuko tugenda kuri predote twagiye turi seti tugezeyo dusanga n'urubanza runini uravyumva kandi ni na ya nkoko nahone yari ihari mugabo ico gihe agasenda baboyi n'umushinga naye yakari ni metre mu bayo yakari agasenda baboyi konyene sivyo so mama we yanamaze kubona ingene batwakiriye yacyambwira mu gutwi atuzi n'amakuru atanu kongereza inkwano uravyumva kwera umva baratetse baratugaburiye kuri predote kandi baca bagira kandi no kutuga d'abord kwanza baratugaburiye mutugenda gusaba ikigogo predote oro kuri dote mu mico iyo twagiye gukwaho baratumira gusa abantu bakabahereza moya mbiri bakaca bataha mugana twebwe iwacu imbo ugiye gukwa munapashwa dame kigeza kurya niyo mpamvu kenshi bibaye n'ibintu by'uburyo na mikoro make usanga kenshi bagira akajoro ako benshi baravuga bati urabyo kugera ijya nkoko rero y'umukwe kuyijya kujya barinze bayizana utegerezwa kuyijya kugira ibukwe iyo wagiye gukwa babone neza yuko umukobwa wabo utwaye uzobasha kumusumira ko umugabo ajya ni wasuma niyo mpamvu naciye ngenda nitwaje ibisongerezi Masterende na Segihembe baga ndabemera barajya barajya kabisa yako numubeshe Masterende ntajya cyane oya Segihembe yari isane ngana oya Segihembe namwemera uramwemera Segihembe oya nivyo vyiwiwe niyo mpamvu rero nanjye navuze ati hajya hantu nituze kumaramara ibukwe ntigeza gutwara abantu nzi neza yuko ivyo baduha tubijya tukabimara nayo mpamvu rero hajya ijya nkoko kuyitamura kujya nkayijya kujya na karoro keza hagarada mu bisanzwe hajya hari kintu batakoze nuko bagiye baca bakoma amashi hajya baca gukora mu yego riko bigenda wiri ukayimara mu migenzo y'ikirundi nyayo baca bakoma amashi metu kuyimariza ariko benshi baravuze bati mbega simbizi muza musanzwe bajya kujya nyene uzamuzane sinpa uri imbere nabaye oblige kujya kubera umva nicari gisabo byari itegeko kandi rero hagiye urabona yuko bijya byabaye urabona yuko ijya nkoko bagiye kuyizana urazi ko twabanje kwanza gufungura niyo wari cyabibaza babanje kwanza kutuzimana turajya turahaga kandi bacha bazana kandi inkoko kandi hejuru unumva ngaho yuko nayi nagerageje wari wagerageje nuko kandi bari inkoko bari inkoko nyinshi cyane yego turacari ngaho nyene birabaye uravye imyaka yo waciye mu nkumi nibiki byakwigishije iki byanyigishije yuko umuntu ujya gufata ingingo n'ikintu kiri gufata ingingo no na patience ikintu cyose kiba ku mwanya wacu sibyo ikintu byanyigishije hanini nuko ndibuka igihe mama ndamu propose bwa mbere yuko ngomba gushinga urugo ni mugihe mwamikazi yari yibumbenze mama yambwiye ngo ntiharagiye urabyumvaga bro hama ukwihangana urabyumva nico kintu nyamukuru no gufata ingingo iyo ikintu wamaze gufata ingingo kavuga ati ingingo ni ntabanduga ntigeza kwibandanya n'Imana iragihezagira rero uno munsi hari abantu benshi usanga babayeho kubwoba avuga ati ibi nkagenda narabonye post ya Santana yandika niyo guhabura abantu
naje nandika ati Santana awura ukuratera abantu ubwoba buryo umaze gufata ingingo ibintu biraba babyo ko je narabonye yuko ibintu byose Imana iherekeza ingingo ba wafashe ufashe ingingo nziza Imana irayiherekeza kandi ufashe n'abafata ingingo mbi Imana irazibaherekeza naza abantu benshi ngaba bategura ibibi kandi bikaba gusa gufata ingingo nziza ntuzogira ubwoba kera abantu bakora ibibi kenshi nibo usanga ahagarara ku ngingo yiwe mugabo ugasanga umuntu afise ingingo nziza bagomba gufata usanga aragize ubwoba bwo kuri ingingo yo kubaka ni juste gufata ingingo gusa ibisigaye ntumenya niyo n'imihezagiro n'imigisha ntumenye ibi yego nuko uraduhaye akarorero waduhaye akarorero k'abaririmbyi akarorero wakaduhaye ko umuririmbyi umwe watubwiye ko aguma atera amada oya yateye inda very nice batabana ako Sadbi yarigeze kwana n'umukenyezi umwe Leila Burundi mama Burundi muri ibintu tukunze kubona bagira ama mariage yego abani muri entertainment muri rusangi wumva ngo yavyaye kwana bega nakaye gaho uvunira abaririmbyi ubona ko batinya gushinga izabo hari icyo babura bo sinovuga gusa ngo nabaririmbyi gusa ni muri iyi monde culturelle turimo uno musi ko tabona uburorero we warabikoze byari ibintu bibereye ijisho byiza hariho message ambassadeur nasagara nyandikiye namwiye ati urabaye umugabo ari haje twakoranye byinshi niki mugabo nawe ni muri we hariho kandi ga step harakandi kagapa harakandi gakushe gaca kikiyongerako ibyo bisigura iki namba influence d'office tubona yuko kugumana iyo shusho yuko dutera amada abakobwa abatera amada ni benshi abapompiste baratera amada aba serveur baratera amada aba journaliste baratera amada abapolisi baratera amada abadogiteri baratera amada mugabo bigeze ku muririmbyi umengo niwe mutezi winda gusaba hageze ku entertainer so muri bakora muri monde culturel umengo niko kazi kabo umengo niyo mpembo yabo ibyo bigaca bituma twaracerewe gufatirwa ingingo nziza zotuma natwe twiteza imbere umengo mu migambi uzurabe no muri plan national de développement y'igihugu ugiye kuraba no mu namashinga y'amateka ye ntara rimwe uzigera wumva haza muri entertainment ariko umenye ko ingingo ya kane ya vision 2040 2060 hari ikintu ca ecologie na patrimoine culturel ntumva ko abaririmbyi bari ivyo rero uragenda urabe rero muri ivyo birimwo uragenda ucaba rero budget yavyo ega kuba birimwo byose birandizwa meme no mubizwa shingira ingingo ya 58 n'ingingo ya 58 irandizwa mesha ugenda rero mu bajeje kubishira mu ngiro ucuraba budget bashiramwo ingana gute kubera iki dufise isanamu yuko turabatezi bamada turonsa amafaranga ico zo dukora turana abakobwa 10 urumva twarabibonye abaririmbyi baronse za pre music sivyo hari abaririmbyi baronse za pre music ntabwo akaroka Oleke ndamuzi yatoye itagata na Primus Star bamuhaye 15 million ikintu cya mbere yabonye kizima nugenda gupanga chambre ya hotel urabyumvaga bro ugasanga rero ujya muririmbyi uronse opportunité y'amahera niwere kuba akarero ka mbere mu gukora imigambi yogira ahi mugejeje bigaca bituma nundi ari nyuma yiwe nawe amufatira akaro rero none est-ce urumva neza yuko muri mu maplan abayobozi baba batwiyumvirako bazeze ko turabatezi bamada turabanywa rumogi koje ya mbere tubona ari kujano turabasani turabemena n'aba diaspora araza nko kariya kwa mail cyakora cyakomanda urushisha runini ukana nivyo gusa byo gutumura imyotsi bwira ibiki muri ico gihe rero nibwo burorero dufise kuba dufatira ingingo ibyacu ntavyo bamenye sivyo mugabo no munsi babonye ati juste Gaël bimeze uku uraba nibaza urayibona n'inyungu urazibona ko biri kose juste Gaël wava nuwageze mariage baratandukanye yego cyiyumvira rero iyaba ari nka Satubi kuri game influence kuburemera afise Satubi je naramuvumbuye ahana kumwe na Ben Nice yambwiye ngo azorongora afise 60 urabyumvaga bro dabo n'umuntu afise influence nini afise abantu barenga umuriyoni usanga bamukurikirana menshi mvuga ati none jewe ava narindiriye yuko abo ba Satubi ariwe bazokora ivyo oyo
tugiye kuraba ku isi nzima ahantu hose usanga abaririmbyi uko naho umugore baba batabana baba batubatse mugabo abafise umupartenaire uravyumva muzima bahurira mu bintu bizima pana mu bacomana gusa amabangi n'abantu uze ugasanga umwanya wose ko yaroringa uravyumva no partenaire usanga basanga usanga bafise nga uravyumva ugasanga nta n'ikintu na kimwe kizima kirengeye kudandazanya ugasanga ufise nk'umugore umutanga ipasi entertainment umugore wawe aravuga ati umusheri wawe demo wako bana bro vipi araje iko bimeze urabyumva ugasanga rero hari izindi ngingo zimwe nzima urabyumva kuko dufate nka jewe urugo nshinze urugo nagwa example ka ambassadeur Albert ambwiye ati ururabaye umugabo ikindi gihe narumuki ari umusore voilà kwera hari ibintu byinshi basanga twakorana mugabo muvaye wese avuga ati voilà ubu rero umugabo nawe arambwiye ati ubu rero uri umugabo urabyumva rero uwo ni jewe ingwane kiba ni yayo usanga dufate nk'ubu hariho ingingo zigenda ziba ugasanga nije ncandonka inyungu jenyene urabyumva ugasanga ni juste Gaël aronka inyungu wenyene ugatukiwe kandi hari abantu bazima bo bikora mu nyuma society ikamenya ati ba bantu bwa bundi bari seri hama reka rero dufata ingingo nzima zituma bonyene batera imbere bivanye na influence ya bafise nka Satubi nk'ubu yovuga ati jewe kwa imyaka koze apambanye n'imyaka myinshi urabyo ari mu kwezi imyaka 50 50 none umaze kurenza 40 uri kuraja muri abakurikira senkani abo umaze kurenza 40 ugasanga uracimwesha ikijogo kugira gumaboneka yuko akiri muto ubwanwa ugumugira karabasasi ubwanwa imiburu kubera imiburu iza kubera imyaka ibikiragenda haga nawe usiga ama product ameze gute namugeshije esthétique asharenduka ubu uravyumva we myaka iragiye ntufata ingingo za kigabo urabyumva nta bafana b'abakobwa ufise witwaze ngo mama ngo kwe imyaka yuko ugira abafana bw'ubwana butugera amaze kwirengana bwa imyaka yuko ngana n'ubuwado yarahetse urabyumva ucuvuga uti kufise bera bana basi nuwo nyene urabyumva kuri urubanza abone yuko ibintu bimeze bo nuko uratubwiye ivyo inyuma y'urubanza haravuzwe amajambo menshi nizere ko abonye amapost ya Nerinat uvuga iki ku mapost ya Nerinat Nerinat biramaze kuvuga Nerinat afise inzigo yamababazwa n'umuntu akoze ibintu byiza buri gihe uzabe Nerinat umuntu wese akoze ikintu cyiza biteza kumubabaza kubera abura abantu babimukorera yaravuze no ku mukenyezi wawe uwo mugiye kubakana ego none umukenyezi wanje amubwira ko commentaire none jewe umukozi wiwanje nije namyikundiye none niwe yamundangiye ega sindangira byo mugore arabakobwa bitabandangira nari nati namba menyereye namba ari ndangira je mugore sindangira muraskike wese umugore wanje nabwo ari ndangira numugore niboneye umukobwa niboneye ndamwikundira ndamukunda maze kumwiga neza ndamuzi neza kandi ndabona neza ati uyu turashobora kubana urabyo n'umuntu umukobwa anzi ndamuzi mbona neza kandi uyu turashobora kumacingana nkava aho ndi nkagera handi umuryango tukawukutse ashobora kumbera umufasha Jonote kwa benshi usanga ari abagore umugore abagore bitwa ati umugore ubwo rero kuri jewe ntabwo ari umugore numufasha nakagufa ko mu magufa yanje nakara ko mu mara yanje niko vyanditswe urumvaga mwene wacu rero Nerinat rero ababajwe n'umufasha urabyo n'umufasha wanje aho wowe urumva ni uburenganzira bwiwe kubabazwa navyo urumva nawe nkamusabira yuko nawe Imana imufasha akamuronka ko yavyarasi yego Keshi yo habaye ama mariage n'amadita civile n'amadoti ibintu nk'ivyo entertainment bararabo utwaye ingena sa ingena meze
hari amakomantere waravye uravuga ati aba bagomba kunyagresa bon ndibaza uko bigenda kose jewe umugore wanje sibyo umugore wanje aramaze kwiyakira grand frère we yamubwiye ati wewe urongowe n'ikinyamakuru bana n'umunyamakuru ni wewe urongowe n'ikinyamakuru rero yaramaze kwitegura yuko hashobora kuba ama attaque n'amamenase y'ubwoko bwose hari abakenguruka bavuga bati se mavumba kuno genda bitse n'ibintu kugira bibe je mama niwe namubwiye je mama wanje naramubwiye ati umunsi uzokumva nariko ndavugwa uzomenye ko umunsi umugore azobananiye gutunga urabyumva rero n'umugore wanje uko bigenda kose ndibaza ashobora kuvugwa ubuyi bakamugira ko amakomantere ameze uko aramugaye ziki hari undi Chimamande yanditse ko narongoye umukobwa mushiki wa Gwasa hari undi muntu yavuze ngo ndongoye ndongoye ngumututsikazi none ntanzi ibitu bingi baravuga ibyo nyene nivyo jewe binyereka yuko ingumi iriyo ahubwo iyo ndabikora ntibavuge ntivyaba vyabaye rero bari free n'amandongoye umushiki wa Gwasa poa ndongoye poa ndongoye mututsikazi poa ndongoye ikimuga bagifata uko poa urabyumva ibyo rero ibyo ahubwo bitabaye ibyo yo bari esheke yego yo bari esheke ya mbere ibaho nuko tuma dushira basoze yego papa niki kintu cyari gikino tutuvanga tutavuze ikintu twigeze vanga tutavuze ikintu twavanga tutavuze nuko abantu boze baradushigikira muri ntuzenya cyane nuko igivyo vanga ntavuze urubanza vanga nakivuze urubanza vuba ubugeni bagushikirize umukobwa wasavye bagomba bazoshikiriza umukobwa nasavye haya n'umukobwa n'umukenyezi nubu ntaramu yarakowe umukobwa ko yarakowe yaramaze gukwa arambaye naramwambitse n'intuzenya naramwambitse impeta ikimenyetso cy'urukundo rwawe naramwambitse impeta y'inzahabu barayambara grand frère we yaragiye arapima arabe yuko atari kiboya araravuga ati niyo naramwambitse impeta uravyumva mugabo rero ibi bintu n'ukuri kw'Imana bimwe naho navuga ati n'umugambi utunguka mama yangu biratwara umugi uravyumva gusa Imana ishimwe gushika ino saha nta deni ndaja uravyumva hama kandi impamvu ntaraja mu madeni ni kubera ufise abantu bansupportinga batahura ibyo tuba turimwo n'iki gauche droite ubu naho nitwe tuzokwakira baratwakiriye twabonye uko batwakiye natwe bwe nitwe tuzobakira rero babavandimwe n'abavandimwe n'inshuti bamwe twara dukorana ivyunguka n'ibindi cyabara bingene bongereza ko akantu kugira najewe azobone yuko dukorana di fo yuko babona yuko bakorana n'umugabo ubu barabonye yuko nabaye umugabo bwa mbere ndagenda guko genda kwa data bukwe ibuntu mu rugo buntu rero tukeneye yuko natwe bwe nitwaza kubakira menye yuko nabone barindiriye kumenya ati natwe tuzobakira gute urabyo yego we niho wari uringiye batwakiye mwijenda twarajaye twaradugaye mwijenda yego sawa rero wowe ubona yuko je bizompanga nanjye mu kubakira oya wewe reka inshuti n'umuryango uwugira wumva ni baterera umuryango wawe urafise ibintu kuri abitegekanye mugaro je mpamagare sinova ngaha ntavuge za nshuti zanje za nshuti zo kumukubita gahe cyo bazokurungikano zo kinzanire oya niba kwishikirize inimero zawe n'ikirako niwandungije oya gahe bazorungika gahe buzomere nka Isaac bigeze kurungikana telefone acha ikubita miru oya bazokwihera jewe bazokwihera gahe zobaha inimero zawe kwihera ubu birakomeye sinova ngaha ntakivuze nukuri kw'Imana kuva kera umugabo yaraterereza agiye ndabesha nta mugabo yikorana urubanza mu muco y'ikirundi guterera sigisabo ni itegeko
guterereza ya pana guterereza ukoze urubanza ntuterereze sivyo ubusuzu ubugayanye urabivuga mwene wacu jera mama yarambwiye ati uburyo bwo kwikwera urabufise mugabo sinemera yuko wikwera ntegeza gukwera ati kubera wewe ugiye ukikwera umugore wawe ntazigera ati na wewe muri ugo rugo nta jambo nzogiramo kwarigiye bigena gutya kabobrije guhanuza umuvyeyi ari we yagukwereye muri ico gihe anabakana respect urabivuga gaye yego bisigura iki mama yarambugije kwikwera bagati ivyo ntibibaho mu Kirundi ntibibaho wewe reka ndagukwera numvaga mwene wacu sa tujya twishishiro iki tunye duherekeza ibi unapambana nawe unabirete ibi nangorane tegera mu biseke n'iki n'utundi byashitse umva mwene wacu mugabo urubanza nago ndaterereje aya maboko ngaya ndayamanitse ndaterereje inshuti n'umuryango Simbizi ndagushimira cyane uzoterera niwe nzobwira itariki ya mariage mugabo urayizi nje ndayizi sawa ndagushimira cyane Simbizi wewe urayizi kwera waterereye utereye uramenya itariki udaterera atayika zomenya kizire na bya bindi kandi warabonye ko ziba mwijenda yego warigeze wala ngo poste ninge ngo mfise mariage oya umva gusa ni bu mwijenda ubu nabazobona bu ucugira kanyegenda kandi umuko mwijenda ni mwijenda gusa uzoterera azoba ari umuntu wo ku mutima kandi ubutumire azobike akiposti makosa nuko ndagushimira cyane Simbizi ndagushimiye cyane bwana Justegaye nizere ko Imana ibandanye uyisenga eguze ama Yesu Kristo abandanye amurikira ivyawe nabawe ujugira ubanza gwiza ndamukirize madame ndamubwira nanje mu minsi izozodumbwiye ati ndamukirize madame gose cyane nuko reka ndabashimire ndabashimwe mwaye byo murimo murabana natwe gutambara mugaza mbese biranagwaza ariko mbandanya mutwereka gwa rukundo kuri micro Justegaye Cadre from Morissa Black Machoni Black ndabwira ati bye bye ciao hasta la vista ula ushilo mushilo ushulano ole